Экии шупту, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүннерде тыва фольклорнуң чыыкчызы дээр бе, эмчи, домчу, Тыва Республиканың алдарлыг ажылдакчызы, Тыва Республиканың чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү чораан Дармай Киши-Алаевич Ондар турган болза 90 харлаар турган. А бо хүн бистиң студияда чугаалажыр айтырыывыс база Дармай Киши-Алаевичтиң дугайында чугаалажыр бис. Студияның аалчызы-биле таныштырып тур мен. Бо хүн бистиң студиявыстың аалчызы Чечек Ондаровна Адыгбай. Экии. Чечек Ондаровна дээрге ам чаагы чугаалап турганым, бистиң база бир тыва культураның, тыва фольклорунуң эртинези деп чугаалап болур. Ондар Дармай Киши-Алаевичтиң уруу, база эртемден, эртем ажылдакчызы, философия эртемнериниң кандидады, амгы үеде хамаарылга чок шинчилекчи. Ийе, шын. Чечек Ондаровна, мээң көрүп, силер-биле бо интервьюга белеткенип тургаштың, бичии сонуургап билгеним болза, силер «Тыва болгаш барыын культураның аразында чугаа» деп эртем ажылын база кылган силер. Ында Дарма Ондарның чижээнге бооп турар бе? Ол чүү уткалыг ирги? Өске чурттарның эртемденнери-биле тыва культураның аразында чугаалажыышкын бооп турар ол ирги бе? Ийе, харын, андак бааны олчаан ол шинчилел ажылда мээң ысказы-биле ол темага хамаарылгалыг истелгем, бодалдарымны бижээн мен, ол улуг эвес ажыл, статья. Ынчангаштың аңаа хамаарыштыр чугаалаар болзумза, бистиң Тыва чуртувус, тыва чонувус элээн көвей, хөй эвес санныг чоннарның бирээзи болуп турар. Дыка улуг Азия диптиң тапса ортузунда, төвүнде чурттап чоруур шаг-шаандан тура. Ынчангаштың элээн көвей өске чоннардан келген шинчилекчилер база сонуургап, магадап ханмайн турган. Ынчангаштың ол амгыга чедир база дыка элээн солун чүүлдерни барыын чүктүң эртемденнери, турист-даа чоннары магадап ханмайн, кайгап турар. Бо чоннуң кандыг мындыг тывызык талазы чүзүнде чоор дээш шинчилешкен, билип алыксаан чүүлдерин мен база оларны бичии эдержип чугаалажып тургаштың билгеш, бодум база университет дооскан, колдуунда барыын культураның, барыын чүктүң эртем-билиин ханызы-ла өөренип чораан болгаш, бо бүгү чүүлдерни үргүлчү бодап чораан мен. Кижи бүрүзү ындыг боор, тыва студент, өөренип чоруур, ажыл шинчилеп чоруур улус черле ону база бодай бээр. Ынчангаштың мен колдуунда ачамга бараалгаткан шинчилелдерни база сактып бижиишаан, оон бо кады эдержип чораан иш-өөрүнүң талазын база бодавышаан, ону бижээн мен. Дарма Ондар, ооң иш-өөрү, ооң ажылы бо кайы хире салдарлыг бооп турар, өске Тываны сонуургап турар кижилерге, эртемденнерге-даа, кымнарга-даа солун чүзү, чүзүнде болуп турар солун чүвези канчаандыр ажыттынып кээри дугайын бичии ынчаандыр демдеглээн ажылым дийин. Силерниң ачаңар 1934 чылдың апрель 10-да Чөөн-Хемчик кожууннуң Манчүрек деп черге төрүттүнген. Ачазы Ондар Киши-Алаа уйгур Ондарлар деп төрел аймактың салгалы болуп турар эле. Мөге кижи чораан деп бижип турар. Авазы Серемаа дайы Монгуш, ыраажы, тоолчу кижи чораан деп бижип турар. Ам Дарма Киши-Алаевич колдуунда авазының бо мындыг тоолчу чүүлүн салгап алган ол ирги бе, кандыг ирги? Ийе, четтирдим, ол айтырыг база солун, ханы уткалыг чүүлдер оон үнүп бээр, харыы берип турда. Мээң ачамның адазы, улуг ыраачам Кирчалаа мөге, Чалаа мөге деп адаар. Ол шынап-ла уйгур Ондар дээн уктан үнген Оон дазылданган дыка хөй шыырак кайгамчыктыг тыва чоннуң ол чүктүң чурттап чораан шаг-шаандан улуг хамнар салгал аайы-биле тыптып бээр ындыг өг-бүлеге төрүттүнген кижи. Чалаа мөге дээр кырган-ачамның чаңы база элээн быжыг, кадыг, тура-соруктуг, элээн ындыг чонунга база ындыг ат-сывы делгерээн болгаш бодун алдынып чорууру база мөзү-шынары кайгамчыктыг шыырак кижи чораан. Ол хам уктуг болгаштың ындыг элээн нарын чаңнары база турган, кадыг-кадыг чугааланыптар. Оон бодунуң сөзүнге черле ээ бооп, негелделиг база чораан. А бодунуң эжин Серема Балбыр уруу Адай Монгуш кылдыр өскен эжинге база медээжок ынак эргим үнелиг эжи кылдыр санап чораан. Шынап ол кырган-ававыс база дыка чараш, дыка угаанныг, дыка кижизиг чораанын ол салгалдар, мээң бо улуг акыларым, угбаларым суглар чугаалаар, ол чер чурттуң улустары. Ынчангаштың чогум кырган-ачамның ук-төөгүзү элээн чеди хире салгал хамнарның аттарын, оларның кандыг овур-хевирлиг, кандыг чаңныг чораанын база чугаалап бээр болза, дыка улуг, узун төөгү болур. Ону база мен бичиимде-ле бо ачам кезек улуг төрелдер-биле чугаалажырга, мен бичиимден улуг улус чугаазын дыңнаарынга ынак чораан болгаш, оларны сонуургап айтырып аар, оон ачамдан бүдүү чааскаан тургаш, ынча деп турган, ол чүү дээн ол, ачай дээш, ылап-ла айтырарымга, а бо-даа бо уруум дыка төөгү дыңнаарынга ынак, улуг улус чугаазын дыңнап турарга, билдинмес болза харын айтырып аар, улуг улус чугаазын хөй дыңнаарга хоржок дээр. Чаңчыл ындыг, уруум. Чогум сонуургап турар болза, ынчан айтырып аар, ийе, улуг улус чугаалажып орарда, аразынче кирип, үзе кирип, ынчап чаңнап болбас, кижи кижизиг болур деп, ынчан тайылбырлап турган. Ынчангаш мен бүдүү база айтырып аар мен. Оон мээң сонуургалым бар боорга, ачам амырап, дыка хөйнү меңээ тайылбырлап бээр турган. А кырган-авамның ук-төөгүзү алырга, ол улуг алдан-маадырларны баштап чораан улуг Дажыма Хүндү Биче-Ховалыгның ол эң хеймер оглу Балбыр дээр кижиниң уруу болуп турган. Ол Балбыр кырган-ачай деп кижи Адай Монгуш кылдыр өскени база ужур-уткалыг, ол Биче-Ховалыг кылдыр эвес, а Адай Монгуш кылдыр өскенин бо ачам суглар, улуг улус база төөгүлеп бээр чүве. Чүге дизе ынчан алдан-маадырларның тура халыышкынын базып тура, ол ону баштап чораан Самбажык-даа, элээн көвей ол маадырларның өг-бүлелеринге хамаарылгалыг ындыг элээн кадыг, каржы чаңнап турган ол үеде тура халыышкынны баскан соонда, оларның ада-иезин, чоок дөргүл-төрелин, ажы-төлүн чок кылырын кызып, азы оларны улуг үр чурттавазы-биле, салгалы чок болуру-биле элээн кадыг чаңнап турганын улуг эртемден академик Юрий Лудоржапович Аранчының алдан-маадырлар дугайында бижээн шинчилелинде айтып каан ол. Ону ханы номчуур болза, ону ол ажылды амгыга дээр орус дылче очулдурбаан. Мен ол конференцияга 23 чылдың чайын киржиримде база элээн хөйнү номчудум. Ону кижи номчуурга база кижиге дыка ындыг муңгаранчыг, коргунчуг болур. Ол маадырлар кайы хире бергелерни ажып эртип шыдап чораанын, бодунуң чонунга, чер-чуртунга хостуг болурунга кайы хире улуг күш үндүргенин, амы-тынын салып чораанын кижи бодап кээрге, болза-даа улуг маадырлыг чорук болуп турар. Ынчангаштың ол дугайын база амгы үениң улустары билир болза эки деп санаар мен. Чүге дээрге репрессияларның эң улуг баштайгы репрессиязы ол Цин, Манчы Кыдаттың үезинде бистер ол империяга хамаарылгалыг чорувуста, бистерни, хөй эвес санныг улусту, ынчаандыр бастып турган үелери. Ам кырган-авамның төөгүзүнге эглип кээр болза, кырган-авам ол Балбыр Адай Монгуш кылдыр өскен Дажыма Хүндү Биче-Ховалыгның оглунуң уруу болуп чораан. Ол Балбыр Монгуш кылдыр өскен кырган-ачавыс Дажыма оглу дыка эрестиг, угаанныг, үжүк-бижик база билир, чүге дизе ооң өскен авазының төрелдери улуг лама башкылар чораан чижелээрге, Алдан-Маадырлар соонда төрүттүнүп келген, оон бистиң Тываның төөгүзүнге хамаарылгалыг дыка улуг эртемден лама башкы, кешпи башкы турган, кижи деңнелге четкен Монгуш Лопсан-Чимит Шокар Чалаң оглу турган. Ол Шокар Чалаң камгалап каан Балбырны, ону сүрүп келгенде, ол дугайын элээн хөй архивтерни номчуп бижип турган, «Бижээчи» дээр номну бижип, чогадып, чогаал кылдыр бижип каан мээң бөлүшкү акым болур Александр Сүр-оолович Ондарның чугаазын база дыңнаан мен. Ол база элээн хөй шинчилелди кылып каан. Ынчангаштың Балбыр уруу Серемааның кады төрээннери боду-биле 10 кижи турган. Ол төөгүнү база төөгүлеп кээр болза, үе-шактыга хөй херек апаар. Ынчангаштың кижи ол дөзүнден чүгле ат-сывын эвес, ол кижилерниң кандыг чораан, чүнү чугаалап турганын безин төөгүлеп кээр апарза, дыка сонуургалдыг кижиге дыка эки аан. Оон бо амгы чурттап турар улустарның овур-хевири, чаңы кандыг болган, ол улустар бурунгу улустарындан хан дамчып келген көрүжү, аары, чаңы база ында деп көстү бээр. Ынчангаштың мээң төрел дуңмаларым, Тарзакымның уруу Мамаа, Оскармаа дуңмаларым-биле база аргыжып чугаалаарывыска, оларга база дыка солун болуп тур. Ол база дыка хөй ажы-төлдүг, арты ийис-ийис боор улустарлыг турган. Ол кырган-ававыс Дажыма Хүндүден ол Балбыр дээр оолду божуп берген кырган-ававыс болза-даа эрес-маадырлыг, ховар херээжен чораан. Ол Адай Монгуш аалдан үнген, элээн ындыг мөзү-шынары шыырак, амгы үе алыр болза, спортивчи ындыг тургузунган, шыырак турган. Ол дээрге улуг чылгы малды база эдертип эккээр чылгычы херээжен чораан. Чылгычы Кадай деп шолалыг турар улус аразында. Ол ооң чажы база дыка узун, дыка кайгамчыктыг, боду овур-шынары база ол Оскармаа, Мамаа суглар ышкаш ындыг турган боор, дыка шыырак, топтуг, томаанныг, иштики күжү болза-даа улуг болгаш, дыка ындыг чараш кижи турган хевирлиг. Мөзү-шынары быжыг, тура-соруу улуг, ынчангаштың маадырлыг улустарның бирээзи херээжен кижи чораан. Чечек Ондаровна, чаарга Дарма Киши-Лаевич дээрге тыва чоннуң аас чогаалын тоолдардан, тоолдарны чыып, бижип-ле, дыңнаан, шупту кожууннарны кезип тургаш, суурларны кезип тургаштың чыып турган чүве-ле аан. Чырыкче үндүрген база аас чогаалының экспедицияларын хөйү-биле кылган болуп турар. Тыва сыгыт хөөмейни республиканың дашкаар нептередир ажылдарны кылырынга база улуг хуузун киирген дээр ийин, ол кандыг ажылдар иргеле, канчаар нептередип, бо ажылдарны канчаар кылып турган ирге? Мен ону чедир билбейн бардым. Ол дээрге база амгы үеде хөөмейге өөредир академия бар ол хеве. Ол академияның эгезин база хенертен тыптып келбээн, элээн үелер иштинде доктор аттыг эртемден, улуг эртемден Зоя Кыргысовна Кыргыс сугларның ачызында элээн көвей үелерде, оон Валентина Юрьевна Сүзүкей суглар база элээн хөй ажылды кылган, Тываның хөй эртемденнериниң мөңнежип тургаш кылган ажылының түңнели болуп тур. Ол музыка, аялга, ыры дээн уткалыг чүүлдерни нота аайы-биле бижип турар эртем-билиглиг улустарның ажылының ачызында ол даштыкыдан келген соңгу болгаш барыын чүктүң эртемденнериниң сонуургалы-биле база ханы өөренип турган айтырыгларның бирээзи тыва хөөмей тускай болган, хөөмей деп чүүл база элээн чоннарда бар, ынчалза-даа тываларда бир тускай, элээн ханы болгаш дыка ындыг хөйү-биле анаа бүдүн чонга тарай берген, ол чок тыва кижи чиктиг болур боор деп чүвени билгеш, ону база элээн шыырак кылдыр өөренип чорааны уткалыг. Ынчангаш ону хайгаарап, ханы өөренип турган Зоя кыргыз Валентина Сузуки, профессор Шуров, Москваның филармония ажылдакчылары, оон «Мелодия» фирманың ындыг-ла пластинка бижиир үелеринде база элээн хөй ажылдарынга даянгаштың, улам-улам ону шинчилеп турган. Амгы үеде Мариата Маадыр-ооловна Бадыргы деп эртем шинчилеп турар, база ындыг солун, кайгамчыктыг кижиниң ачызында бижип каан номнарында, шинчилелинде Ооржак Хунаштар-оолду ажыткан кижи Дарма Ондар деп бижип турар. А ону шинчилеп кээрге, Хунаштар-оол Ооржак ол акый шаандан тура дыка ындыг бойдустан чааттынган тускай үннүг, дыка шыырак, ол чүүлдү сонуургаар билир болга, ону кым ынчаан өөредип турган, бойдустан-даа болза, ону кым ынчаан деткип чораан деп айтырыгны шинчилеп кээрге, ол болза Ондар уктан үнген Чөпченей оглу Киш-Чалаа деп кижи деткээн болуп тур. Ол дээрге мээң ачамның ачазы, мээң кырган-ачам болуп турар. Ол дугайын чүүлдү бижип каан, шаанда-ла айтырып бижип каан кижи база ынчангы үеде көңгүс аныяк эртемче сундулуг кижи Мариата Маадыр-ооловна болуп турар. Мен ол дугайын база чугаалашкан, боду база сонуургааш, мээң авамны, мени чалап айтырып турду ол дугайын. Ынчангаштың Киш-Чалаа мөге черле топтуг, кайгамчыктыг кижи чораан болгаш, улус-биле база тускай чугааланып билир. Ол бичии кижиниң ачазы-биле, төргүл-төрел аайы-биле кады чаңгыс чер чурттуг болгаш, билчип чугаалажып чорааны-биле, ол мээң оглум ындыг дээн дээштиң чугаалаарга, ол кижини ээ көрүп, база деткип, бодунуң билири-биле база элээн хөй чүүлдерни айтып берген. Ынчангаштың Ооржак Хунаштар-оолдуң интервью ап турган, бижип каан чүүлдеринде база ону чугаалап турар. Ол чүүлдерни дилээр болза, бар, тыпты бээр. Ол колдуунда тыва дылда болуп турган. Ону орус дылче очулдурганы кандыг ирги? Чогум Мариата Маадыр-ооловнаның бижип каан, 20 харлыг, бичии 20 хар ажып турган аныяк кижи бижип турган, ынчан орус дылга бижээн, ону тывалап очулдурбаан мен дээр чорду. Ында орус дылда бир ындыг арай таарымча, меңээ орустаар кижиге таарымча чок сөс турган. Ол дээштиң мен арай хомудап айтырарымга, мен ынчан көс суурдан үнген кижи, орустаарым ындыг кончуг шыырак эвес болганы ынчан бижипкен боор мен. «Подвыпивший» деп сөс бар. Мээң кырган-ачам Чалаа мөге кажан-даа арага ишпес чораан. Ол мөге болгаштың бодунуң күжү бир эвес эзирик апарза, дыка айыылдыг апаар чоок улузунга дээш, ол айтырыгны шинчилээш, даңгыракты бергеш, черле ишпес чораан. Ону шупту улустар дыка билир. Оон бодунуң ынак эжи сес дугаар төлдү божуп тура чок апаарга, дыка хараадап муңгараан кырган-ачам. Ынчангаштың иези кырган-ававыс дыка тоолчу чораан, ол хам кижи кадайы чораан, ынчангаштың кадайы кырган-ававыс ол оглунуң ажы-төлү ие чок артып каарга, оглун кээргеп, оларга дузалап, харын-даа бичии төлдүг кижини бо ажы-төлүнге соңгу ие болуп келзин дээштиң, оглунга ол кадай кылдыр эккеп бээрге, Чалаа мөге бир хире ай ону шыдажып эрткештиң, че, бо херээжен маңаа турбазын, мээң ажы-төлүм чассытпазын, дегбезин, мээң мал-маганым сагбазын, моон чорзун дээн-дир. Ол хире ындыг арай шириин кадыг кылдыр шаңнаар. Ол чаан кажан-даа өг-бүле тутпаан, ол-ла хевээр ажы-төлүн боду азырап чораан, элээн 70 хар хире чурттаан, бичии-ле 70 хар, 70 чора чок болган кырган-ачавыс. Ол кырган-ачавыс улуг мөге чораан болгаштың, чуруктарда бо адакы севели база арай тыртык болган, чүге дээрге дыка шыдамык ол, кемдей бергештиң, ол дижи буступ, бо адакы севели буступ калган турганы-биле ынчаандыр. Ынчаан чаар эттинип калган болган. Эттинип калган болгаш, арай ындыг дорт эвес болган, оозун чуруктарда база артып калган. Ол кырган-ачавыс дыка шыдамык кижи чораан. Мөге болгаш, иштики шынары база тура-соруу билдингир, ынчангаш ону дөзээн улустарывыс база бар. Хөй чугаа чугаалап артык ынчап турбас, бодунуң алдынары база элээн негелделиг, шириин болгаш, улустар оон арай-ла хүндүлевишаан, арай коргар турган дээр. Чечек Ондаровна, Дарма Киши-Чалаевичтиң бо хөй санныг фольклор талазы-биле экспедицияларның түңнелинде болза, мээң билирим, тыва тоолдар бижиттинген чыынды, «Демир шилги аттыг тевене мөге» деп ном бижиттинген, «Тыва улустуң тывызыктары», «Баазаңайның тоолдары», «Бора шокар аттыг Боралдай» дээш, оон-даа өске номнарны чыып бижээн. Бо номнарны бижип турар үезинде силер база сактыр боор силер, кайы хире ажылынга Дарма Екшалаевич боду бердинген, силер база дыка сонуургаар турган мен бо ачамның кылып турар ажылын деп чугаалап турдуңар. Мээң кады төрээн дуңмаларым Уран биле Мерген, мен эң улуу мен, ортун кыс дуңмам Уран, биче хемер дуңмавыс чаңгыс ол Мерген. Биче чажывыстан-на авам, ачам суглар биске медээжок шупту чүвени айтып бээр, ындыг чугаакыр кылдыр өскен бис. Оон биске шупту чүвени тайылбырлап бээр, айтырып тура, айтырыгларывысты дыңнаар. Оон бистерни каяа чордуң, кандыг болду дээш, кижи бүрүзүн айтырарга, ол кижи харыызын харыылап бээрге, оон биче эдип баар. Бо сөстү мынча дээр, ол ооң утказы мындыг дээштиң. Оон Тывалап де, тывалап чугаалаар. Бистер өг-бүлевиске чүгле тывалап чугаалаар турган бис. Ачам ажылын кылып-кылып келгеш, бистер ачамны 1966 чылда бо эртем-шинчилел институдунга чалап эккелген. Ынчангаш авам суг бээр көжүп келген. 66 чылдан бээр маңаа Кызыл хоорайга чурттап өскен бис. Ынчан Кызыл хоорайга хөй кезии орус турган дийин. Тывалар көңгүс эвээш, ооң кадында гостиница, чүү-хөө чогу-биле бистиң өг-бүлевиске, бажыңывыска төргүл-төреливис, чаңгыс чер чурттуглары, авам, ачамның эш-өөрү, ооң кадында ачамның бо шинчилеп турар эртем аайы-биле бүдүн Тываның кайы-даа булуңнарындан келген тоолчулар чаңгыс чамдыкта бистиң бажыңга хонар турган. Ынчангаш бистиң бажыңывыс база ындыг үргүлчү ажык, дыка хөй улустарны чажывыстан көрүп чораан бис. Оон ачавыс ажылдап чорааш, дыка улуг ындыг магнитофон, ынчангы үениң ындыг бичии чүве чок турган, ындыг дыка аар чүвени ол ажыл аайы-биле удур-дедир чоруп тургаш, автобустарга, машиналарга шаа-биле бургурадыр халып берип болза, дыка довурактан чехирлени берген-даа тура, оозун аштап-аштап алгаш, дүне бис удуп чыдыптарывыста, лампаны чырыткаштың, ол улуг магнитофоннуң чара бижиири херек, чүге дээрге эртенинде база улус-биле аргыжарда ол магнитофон лентаның кырындан чарап, катап бижиптерге, бейээге уже чиде бээр. Ынчангаш ону дүрген чара бижиири-биле ол магнитофонну аай-дедир кыспыырга, бис ол тоолдарның, ол аялгаларның аайынган чажындан дыка хөй дыңнап турган болгаш, ону ынчан дыңнап өскен бис. Ооң кадында ол улустар-биле чугаалажып тур, чай кадында ону база күүседиптер, боду база үргүлчү чугаалап бээр. Ынчангаштың бистер ону дыка эки билир турган бис. Аравыста дыка орустажып, бичии улустар орустажып чугаалаарывыска, ачам суглар бисте: «Ой, уругларым, бодунуң дылын уттуп болбас, орус дылды база дыка терген эки билир херек. Ол улустардан чыдып калбас. Ынчаарга силерни ада-өгбелериңер-биле харылзааңар үзүлбези-биле тыва дылыңар утпазы чугула болур. Ам ышкаш силер азып-тене бээр силер. Берге апаар чуртталгада кижи бодунуң дөзүн, төөгүзүн билир чоор. Ам ышкаш кээргенчиг көк буга ышкаш апаар. Төөгү билбес көк буга апаар» дээн уткалыг ынчан чараш кылдыр бисти чазыдай аарак тайылбырлавышаан чугаалап чораан ававыс, ачавыс, төргүл-төреливис, ол Ондарлар база ындыг элээн ааспырак болгаш кижини дырбадыр сөглептер. Ааспырак, арай колчулаптар. Ынчангаш бистер тыва дылывыс билбес аргавыс чок турган, ынчангаш яалы тывалаар турган бис. Орус-даа дылды, тыва-даа дылды терген эки билир ужурлуг. Бо бичии куштар дыка ырак хоорайлар, Москвага суг чедир ужуп чоруй баар. Ол хире бичии хирезинде кайы хире улуг күштүг-дүр ол ийи бичии чалгыны-биле ужуп чорааш дээрге, бистер бодап каар. А кижиниң ол чалгыннардан артык күжү бар, чүзүнде ийик дээш, ынчан база тывызык кылдыр чугаалажыр бистер-биле. Оон ийе, харын кижиниң чалгыннары чок болгай дээр. Оон артык, чалгындан артык күш чүзүнде? А угаан-бодалы, ийе, шын-дыр. Сөс-домаа, угаан-бодалы, кижиниң мерген угааны дыка күштүг болур. Мерген угаанының аайы-биле чурттап чоруурга, чонунга ажыктыг, чараш болур деп, аас-кежиктиг болур деп, ынчан тайылбырлап чораан ачам, авам суг. Ынчангаш бистер сөс-домак херек деп билир бис. Оон шын эвес чугаалаптарга, Сен ынча дээриңге, мен сени шын эвес кылдыр билипкен-дир мен дээр. Дораан ынчан база көргүзер сөс-домактың ажыын, ийе. Ынчангаш бистиң эдержип чораан орус-даа, украин, кандыг-даа немец арай холумак эш-өөрлеривис бистиң өскен, бо амгы үеде Ярыгин турар черге, Щетинкин 11, Интернациональная 5 деп ынчаан турган бажыңнарывыстың аалдар аайы-биле сес аал чурттап турган. Оларның чүгле ийизи тыва турган, өскелери шупту орус. Ол ажы-төл-биле Домбрачев, Лощенко, Винников, Кудрявцев, Сатаев дээш ындыг аңгы-аңгы чоннарның ажы-төлдери-биле өзүп өскен улус бис, орус дылды база ыяавыла билир. Олар база бистерниң дыка хөй төрелдеривисти бо-ла көөр турган, бортовой машиналыг, автобустуг дыка хөй улустар кээр, сарайга безин удуур турган чайгы үеде. Ынчангаштың ол хамык чүүлдер ынчан артып калган, тоол-биле чуртталга чаңгыс аай болуп турган. Ындыг кайгамчыктыг. Оон «Тывызыктар» номун ачам 68 чылда «Тывыңарым, тывыңарым» деп номун, чижек, ындыг кызыл номун ава-ачазынга бараалгадыпкан. Ол тывызыктарны ачам боду чогаадыпкан турган. А улуг Ооржак Чанчы-Хөө деп улуг тоолчунуң тоолдарын ыдып бээрге, 1956 чылдан бээр ону чыып бижип чораан улус-биле база ынчаандыр ол үениң ажылдарын билгештиң, база бодунуң аайы-биле библиотекага-даа, школага-даа ажылдап чорааш, ачам ындыг чугаакыр чончу болга, ол бо институттуң эртемденнери, ол үениң улузу мындыг кижи бар деп эскергештиң, ол кижиниң тускай салым-чол аайы-биле талантызы бар-дыр дээштиң, эртемден кылдыр, эртем-шинчилел ажылы кылзын дээштиң чалап алганы ол дийин. Ынчаарга, Чечек Ондаровна, Америк физик эртемден, Нобель шаңналының лауреады Ричард Фейнман болган ийик бе? Ачаңар-биле чагаалажып турган аан. Ол үеде интернет чүве бар эвес але, чагаалажып чоруп турган. Ооң соонда база силерни бо эртемден силерни Америкаже чалап турган ирги бе, кандыг? Ол төөгүнү чугаалаар болза, база элээн хөй үе херек апаар. Улуг эртемден физик, квантовая физиканың салбырында ажылдап чораан, улуг ажыдыышкыннары кылган, аныяандан ындыг тускай эртем-билиглиг кижи Ричард Фейнман, ооң эдержип чораан эш-өөрү база ооң салдарынга алыскаштың, ынчаандыр сонуургалын оттуруптарга, олар база Тываны сонуургап, ылаңгыя Ральф Лейтон, оон Гленн Коэн ол үжелээ бижип турган, ол дүген «Шын» солунга, оон центр, «Люди Центра Азии» дээр чүвелерге база бижип турган ол төөгүлерни. Олар дыка улуг чүткүл, сонуургаан сеткили-биле Тыва деп черге барыксаан турган. Ол дүген номну, «Tuva or Bust» деп каан номну англи дылга 91 чылда Ральф Лейтон бижээн, а 2021 чылда орус дылче очулгазы болганы-биле ол номну парлап үндүрген. Ынчангаштың орустап номчуптары дүрген боорга, элээн хөй улус номчуп билипкен, кайгамчыктыг төөгүлүг, ол Тываны канчап сонуургай бергенин дугайын бижип каан төөгү. Ол Ричард Фейнман дээр эртемден дыка ханы чүүлдерни шинчилеп, бойдустуң хоойлузун чүге мындыг тургускан деп билип аар ындыг сорулгалы-биле элээн хөй чүүлдерни ажыдып, шинчилеп турган. Ооң база чажындан өзүп турганы, ава-ачазының кижизидип каанын база бижип турар. Ылаңгыя Ричард Фейнманның бодундан биче кады төрээн кыс дуңмазы ийи алышкы, ол Ричард биле Джоан. Джоан маңаа Тывага кээп чорду. 1900, ой, 2012 чылда. Бир эвес эң-не баштай Тывага келгени 1988 чылда Тыва чуртка Ральф Лейтон чедип келген. Чүге дизе Ричард Фейнман элээн үр, 10 хире чыл рак аарыы-биле аарааштың, ол ажылының аайы-биле ынчан аарый бергештиң, элээн берген аарыының аайы-биле эрте чорупкан кижи-дир ийин. 70 хар бичии-ле четпээн тургаш чоруптарга, Горбачев үезинде визаны бериптерге, ол кижи чок апарган, соонда берген ол визаны. Ол дуңмазы маңаа келгеш чугаалап турду ол дугайын. Ынчангаш ол төөгүлерни база бистер бижип турган бис. Ону база Ральф Лейтоннуң өг-бүлези бистерни элээн улай-улай кээп турганы-биле Ральф Реттоның ачызында бистер Ричард Фейнманның өстүрүп каан уруу Мишель Фейнман база маңаа Тывага 2009 чылда келген. Ол база Ондар Коңгар-оол суглар-биле дыка эдержиир, өг-бүлези-биле аай-дедир барып кежип турганы-биле тыва хөөмейни база элээн бүдүн делегейге солун билир кылдыр продюсерлеп база турган. Ынчангаш Тываның элээн көвей шыырак мөгелери, кайгамчыктыг улустары, хөөмейжилерни база Ральф Реттон, Фиби суглар хүлээп ап турган. Ол база Ричард Фейнманның эжи болгаш биче назылыг өөреникчизи болуп турар. Бодундан аразы 30 хире хар. Ол кижиниң салдары-биле ол хамык чүүлдү ынчалдыр бедик деңнелче элээн калбаа-биле уламчылаан кижи Ральф Реттон болуп турар. Ынчангаш Тываның колдуунда эр улустары-биле Коңгар-оол Борисович, ооң өөреникчилери бо улгады бергенге чедир база ынчан эдержип, билчип чоруур. Коңгар-оол Борисовичиниң кадайы Любовь Трышкаковна, оларның уруу Хүргүлек суглар база элээн хөйнү чугаалап болур ол дугайын. Чечек Ондаровна, силер база ачаңарның изин салгап дээр бе? «Чаңчылчаан культурада кижи болгаш бойдус» деп мындыг эртем ажылын кылган силер. Бо ажылда тыва үретпээн бойдус дээр бе? Тываның бойдузу-биле тыва кижиниң харылзаазын чугаалап бижип турар бе, кандыг ирги? Ийе, харын мээң ол кылган шинчилел ажылдарым, мен философия факультедин дооскан мен Томск университединге. Ынчангаштың барыын культураларның, цивилизацияның эртем-билигниң сайзыралы-биле чөөн чүктүң культураларының элээн хөй чүүлдерин шинчилээрге, шупту чүвени ынчалдыр деңней аарак көрген көрүш түңнелдиг болуру эки боорга, ону база ажыглап, ол тускай методология кылдыр алгаштың, ону ынчан бодумнуң чонумнуң Саян-Алтай чоннарга хамаарылгалыг, оларның бурунгудан амгыга дээр бойдуста, артып калган бойдуска чурттап чоруур бойдус база оларга дыка үнелиг болуп турарын чугаалап, шинчилеп биживишаан, а база-ла ачамның кылган ажылдарынга даянып, чаңчылдар, тыва чаңчылдар, аас чогаал дээш, ону база ажыглап, оон орус культурага хамаарылгалыг база элээн билиглерни ынчалдыр ажыглап турган мен. Ынчангаштың ол айтырыгларны ынчан шоолуг быжыкпаан эртемден ажылы кылдыр ынчан санаар мен. Ону ам уламчылап, ханы кылдыр бижип турган мен. Мээң докторская диссертациям деңнелин мен эрткен мен, ынчалза-даа мээң өөм ээзи-биле бистер Томск биле Новосибирск ынчан дыка үр чурттап чораан бис. Ол база юрист кижи, прокуратура ажылдакчызы кижи. Ынчангаш бистер бо элээн 60 ажыг харлыг хиревисте чуртталгавыстың хөй кезии, 35-40 хире чыл Томск, Новосибирскте чурттап, ажылдап, чурттап чораанывыс-биле хөй кезии харын орусчуй берген чаңчылдар база бар. Ынчалза-даа бо улгааткан тудум тыва дылывыс мени чүгээр-ле чыдыр, бо чонувус чанывыска чоруурувуска анаа. Ынчангаштың чуртувуска, чонувуска ажыктыг бооп, маңаа база ажылдап чораанывыс бистиң шаандан бодалывыс болгаш, ол болу берген эки болуушкун, салым-чолда эки тала болуп турар. Ынчангаштың аңаа хамаарылгалыг база чугаалап каарым-биле, ачам 2000 чылда дыка изиг чайын, ол база улуг чылы турган, 66 харлыг болгаш бо делегейден чорупкан. Ынчангаш ол үеден бээр, ол 2002 чылда мен доктор ажылымны камгалаар тургаш, ачам чоруптары меңээ дыка муңгаранчыг болгаш берге аар болганындан мен ол чүвени олчаан доозарын доозупкаш, а камгалаарын мээң кадыым база берге апаарга, Чаа, ажырбас, мээң ачам безин кандидат наук чорбаан болгаш, дөмей-ле чонунга дыка ажыктыг болуп чорааны, ажырбас, ону сүргеш канчаар мен, ажырбас дээш, ынчан ону салыпкан мен. Ынчаштың мен эргек мегечи угаанга алыспайн, мен кончуг мен дээр чүвелерге алыспайн, анаа бөдүүн эки кижи кылдыр чурттаары эки ыйнаан дээштиң, ынчалдыр санап артыпкан аайым-биле. Четтирдивис, бистиң студияга келгеш, бо айтырыгларга харыылап бергениңер дээш. Мен бодум хуумда дыка хөй чүүлдү билип алдым. Силерниң ажыл-амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Ол-даа четтирдим. Силерге база шуптуңарга экини күзеп, өөрүшкү-маңнайлыг, олча-омактыг, эп-найыралдыг, чараш чуртталганы бистиң тыва чонувус, келир үениң аныяктары тыва дыл-домакты, тыва культураны утпазы-биле, бо улуг делегейде тыва чон деп бистиң ат-сывывысты бодап, тергиин чараш кылдыр чурттаарын күзээр-дир мен. Четтирдивис.